Mai vizita fatin poténsia turizmu iha Timor-Leste. Edisaun ida-ne'e ita sei bá vizita Bee Tudak Dokomali iha suku Nunumoge, postu administrativu Hatubuilico. Projetu turizmu ba ema hotu ne'ebé hetan asisténsia husi Asisténsia Dezenvolvimentu Internasionál Estadus Unidus, USAID, promove maka'as turizmu rai-laran ho lema Ha'u-nia Timor-Leste. Kote turizmu edisaun dahuluk viajen ba Dokomali sei iha parajen ba dahuluk nian iha munisípiu Aileu. Antes to'o Bee Tudak Dokomali, ekipa viajen sei para iha munisípiu Aileu, lokaliza iha Aisirimou, hodi vizita estátua Nicolau Lobato, hodi hatene istória rezisténsia Timor-Leste nian ba ukun rasik an. Husik hela munisípiu Aileu, viajen tuirmai sei liu ba postu administrativu Maubisse. Vizitante sira sei bá sente no haree rasik furak panorama foho Flexa Tutun no foho Kablahan. Husik hela Flexa Tutun, vizitante sira kontinua ba Mulo, Nunumoge. Foin para transporte iha estrada, vizitante Dokomali iha obrigasaun tenke la'o mínimu oras ida husi estrada ba to'o iha fatin destinasaun. Iha dalan klaran, vizitante sira sei hetan surpreza husi lia-na'in kultura uma lisan Daur-Fuu ne'ebé nu'udar na'in ba bee-matan Dokomali. Remata resesaun tuir kultura rai ne'ebá nian, tuirmai vizitante sira iha obrigasaun nafatin la'o kuaze minutu 30 husi uma lisan Daur-Fuu ba destinasaun ikus Bee Tudak Dokomali. To'o ba ne'e rohan no ninin vizita ba Bee Tudak Dokomali iha aldeia Lebolau, suku Nunumoge, postu administrativu Hatubuilico, munisípiu Ainaro. Hafoin sente furak no fresku Dokomali, keta haluha komunidade lokál mós prepara ai-han tradisionál ne'ebé mai husi produtu lokál ba vizitór sira.